Aro ia somoio an·chingni mandera·akon man·na krabegipa Reverend Bishop Andrew R. Marak, jean Turaoni ia biapona an·chingna mikkim rasong chape, an·chingna pakchaaniko on·a, ia gilja nokna, aro bebe ra·gipa sakantina, aro tom·bagipa sakantina pakchaaniko on·na re·bae an·chingna da·alo pattibeaka. Aro an·chingni Father Krebit T. Sangma, an·chingni Baghmarani Parish Priest, aro uni Assistant Father, aro ia somoio an·ching baksa rasong gnangbe Garo Hills Autonomous District Council-ni Chief Executive Member Shri Arbinius R. Marak, aro an·ching baksa an·chingni local MDC Shri Sengbat R. Marak, aro ia somoio an·ching baksa Kharkol Baptist Church-ni Priest, aro an·chingni ia Baptist Mondoli Kharkolni amo, lage sister-rang, aro an·chingni Parish Council-ni dilgiparang, Vice President. Ni ka·saani a·sel ong·a. Unigimin da·alo an·ching Nokgipa Isolko mitelna kra chong·mota. Ian bebe da·alo an·ching ia an·chingni gitalgipa gilja nokko nokdongani somoio werarang namjae mikkarang wagenchim ong·oba da·alo an·chingna bilongen kusi ong·beani ong·a. Aro indake an·ching sakantikon Nokgipa Isol dilbaha. Unigimin da·alo an·ching uni dakchakaniko man·e, da·alo an·ching kusi ong·an baksana Nokgipa Isolko mitelna nanga. Maina uni ka·sae on·anichi, dakchakanichi, da·alo an·ching gitalgipa gilja nokko man·enga. Aro indake da·alo an·chingna Da·o, Kataprangni gilja ong·a, bini uba nokko mamangkode, Kataprangni kusi. Indiba, ia program gimikan, ia Chilapatiochi jikjakskaia. Da·ora Isaia katchinigipani aganao gisik ra·ska. Isaia katchinigipa maiko agana, knade knagen uijawania. Nikade niken ma·sijawania. Aro niken uamang, angni agane knade knadeba uija. Nikade nikade ma·sija. Unigiminara ia Parisirang, Sastro skigiparang Jisuo sing·a, ia bi·sarang maina ching·a. Songsara ong·achim, songsara napolatenga. Iani misa ching·engachim na suetangku jeganama. Nabe aganchaka jawasa nanga tole on·engane. Anga suetangkuba jegaja, Isolkoba jegaja. Iban skango, an·chingni an·ching ma·gitcham pagitchamra Kristian ong·pajaoba, kakiate janggi tangna jotton ka·a, ia bini aganchakani tikti ong·a. An·chingni manderangna kragipa, ia meeting-ko chale donenggipa, chingni ka·sara Father Parish Priest, an·chingni MLA, MDC-rang, aro gipin manderangna kragipa kamako man·giparang, ma·gipa pagiparang, aro ka·sara jongada noabirang, bi·sarang. Isi aganasa na chanchia, anga ru·e aganjokode mikka bang·bate wabagen nima. Da·ode somoi ong·na skan, mikka dontongchina angka ganatea. Iani bang·gija kattarangkosa agana sika. Skanggipa Nokgipa Isol mitela. Nokgipa Isol. Baksa haida dongjaignok. Uni gimin da·alo, jerangan ia itihasko, ia historic-ko, ia kamrango na·simang jak on·aha. Ian na·simangni janggi tanganio, angaba angni somoi mitingo ia gilja nokko rikade ine gisik ra·angpachina, anga da·alo gisik ra·angna gita sikenga. Aro pilak bebe ra·gipa sakantiko, anga nikgipa didi jona gita sikenga. Skangode haida gilja nok gitchamkon dal·e nikenggenchim. Olakkigimin bang·jaengen, mandeba bang·jaengen jokona. Uni haida da·alo ia an·chingni mondolio, Catholic mondolio, bebe ra·giparangna ia gilja nok da·alni kride dal·e nikenggnok. Uni gimin, angni pilak chadamberang, pilak mondolini manderangko anga mol·molna gita sika, pilak bebe ra·gipa pilak jongada noabirangko mol·molna gita sika haida, mikkang bilsi 15-ni ja·mande ia gilja nok mamingna ong·jawa. Uni gimin, na·simangni skanio, chingaba je dedrangko anga didi jona gita sikenga, angni pilak ka·sara jonggipa nogiparang, pilak mondolini chadamberang. Ia gilja nok na·simangni chasongna mamingba ong·jawa. Uni gimin, chingaba chingni dal·ahaon. Anga dal·ahaon. Ia inaba dal·batgipa gilja nokko chingaba riktaigen ine gisiko done, pilak bon·chipanio, pilak dangdikanio, gisik ra·e, bebe ra·a gnang dangdikpachina, aro bebe ra·a gnang janggi tangpachina, aro chanchisoa gnang janggi tangpachina, re·mikkangchina anga da·alo didie nodang jolna gita sikenga. Aniko aro congratulation-ko on·na gita sika. Ripengrang, Nokgipa Isol an·chingna ia gilja nokko pattiaha. Ian an·ching sakantini, na·simang sakantini, dingtang dingtang gadango, on·anio, bi·anio, kam ka·anio, bimchipani aro ku·mongani bite ong·a. Jensalo an·ching skani ong·gen, Nokgipa Isolni an·chingna pattiani pangnan ia an·ching sakantina sokbaa. Ripengrang, an·ching uia, an·chingni gitcham gilja nok haida baditaba bilsirang ong·enggnok. Sawa rikchenga anga da·sio sing·na gita am·achim, indiba sing·na gita man·jajok, indiba jeba ong·china, an·ching ia gittimni an·chingni pagiparangonian rike a·bachenggen. Uni uamangni biteko an·ching da·alo nikna gita man·aha. Nokgipa Isol, an·chingni pagitchamrangni ia bebe ra·anio bilakanigimin, bimchipahanigimin, ia gittimoni dingtang dingtang Isolna dangdikgiparang, sister-rang, brother-rang, ong·katanirangko an·ching nikna gita man·aha. Anga ka·donga, aro anga bebe ra·a, mikkangchi ia gilja nok, ia olakkichakram, na·simang sakantiko gisik ra·atgen. Ripengrang, anga ia somoio gisik ka·tongoni da·alo gisik ra·na gita sikenga. An·chingni Bishop, A·chik a·songni mondolirangko, pilak bebe ra·giparangna da·alo an·chingna rasong chabe, mikkim rasong chabe an·chingna pattianirangko on·enga. Uni an·chingni pilak bi·anirango, an·chingni gisik ra·anirango, uni bilsi re·angbeoba, ua da·alo rakbee, bilakbee anga mejao aganengachim. Meghalaya a·dokni Chief Minister, an·chingni Bishop-ko bini sai miting somoio nina, grongna, ia angko chinga nikengachim, anga chanchienga, haida an·chingni Bishop sokbajawakon ine chanchiachim. Indiba Nokgipa Isol, an·chingna, An·ching sakantina namen ka·saa, namen simsaka, da·alo patianiko on·e an·chingna, an·chingni bishop an·ching baksa gnang, aro unbaksana ia jimbegipa, toktak toktak ga·akenggipa mikka bitchiranga an·chingna da·alo jimbee patiani sakki ong·a. Uni gimin, anga na·simang tom·bagipa sakantiko mitela kata ska. An·chingni